Täna pidime natukene rääkima ka sellisest ajaloolisest raamatust, mille juubel on. Ega ometi Nõiahaamer. Jah, me rääkisime Nõiahaabrist. Nõiahaabrist on väga palju räägitud sellel aastal põhjusel, et trükk anti välja 1487. Ja me oleme kaasaja maailmas olukorras, kus tegelikult käib nõiajaht. Käib küll. Ja see nõiajaht on isikutele, kes mõtlevad teistmoodi, kui pealiin seda annab. Kui nõukogude ajal olid asjad, mida pidi uskuma, kommunism, plaanimajandus, kommunism kujutas endast ideoloogiat, siis kaasaegne poliitkorrektsus pigem joonistub välja teemadega, mida ei tohi öelda, mida ei tohi uskuda. Vene-vastane hüsteeria, mis on Ameerika Ühendriikides, Euroopa Liidus praegu. Kui sa tahad ametikohalt lahti saada, siis maini, et sa loed Sputnikut oma Facebookis, pane lingid RT-le, vaata, mis varsti juhtub. Sa võid meie poliitilisel maastikul olla keeva sõnaline opositsionäär. Rääkida homode, liberaalide, migrantide vastu, see kõik on lubatud, isegi tervitatav. Eesti riik praegu on välja kujundanud kontrollitud opositsiooni. Jah, tundub küll. Ja kontrollitud opositsioon tähendab seda, et tegemist on just nagu näiliselt opositsiooniga. Toimuvad väitlused, debatid stuudios. Tallinna Televisioonis on vist üks saadegi, mis selle nimi on Otse 10 või vanasti oli Vaba mõtteklubi. Praegu on see Tallinna Televisioon ka radikaalsete muudatuste ja poliitkorrektsuse teele asunud. Aga kontrollitud opositsioon tähendab seda, et tormi tekitada võib aga veeklaasis. On teatud teemad, teatud küsimused, kust üle minna ei tohi. Ja need piirid on väga selgelt ette joonistatud, Venemaa temaatika, Krimmi küsimus ja nii edasi. Seal ei toimugi enam mitte mingisugust arutelu. Meie enda Eesti poliitiline niisugune praktika ju näitab, et kui keegi küsib, et kas Krimm ei võiks siiski nagu Venemaa osa olla. Usutunnistuse kontroll. Jah, et see toimib väga niimoodi selgelt ja kui me alustasime nõiahaamris, siis me võime öelda, et tegelikult niisugused nõiaprotsessid käivad. Vaatasin veel eile õhtul 70. aastatel on Tšehhid teinud Nõiahaamri nimelise filmi, mis oli analoogia Tšehhi sündmustega, dissidentide jälitamine. Protsessid, kus kutsuti isikud välja, uuriti, kellega tal on sidemed, millised saatanlikud kontaktid tal on lääne teatud organisatsioonidega ja see mehhanism on sama. Härra Raukas, mul on siin üks niisugune kummaline vandenõuteoreetiline kahtlus, et kohati loodi dissidente kunstlikult, lihtsalt suunati inimesed ise niisugusele teele või sisendati neile ülekuulamistel asju, mida nad ei ole teinud. No, primitiivse loogika ja hirmutamisega on võimalik teha imeasju, nii nagu ma kahtlen näiteks selleski, kas see inimene, kes tapeti Osama bin Ladeni pähe, kellest mitte jopigi ei jäänud alles, kas ta ei olnud mitte Guantanamo produkt, kes hakkaski uskuma, et ta on Osama bin Laden, tema värsked naised ei tundnud ju teda, meil ei ole temast fotosid ega DNA-d ega mitte midagi. Ta võis olla toode nagu minu pärast Pavka Kortšagin omal ajal. Noh, jah, jätame kõrvale selle küsimuse, kas värske naine peabki meest läbi ja lõhki tundma, ilmselt veel mitte, aga selle nõiahaamriga seoses, see on imetlusväärne raamat.
ja võib öelda, ta on raamat kui niisugune. Abivahend, manuaal, 1487 antakse välja nime all Malleus Maleficarum, autoriteks on 2 dominikaani ja see raamat on käsiraamat paljudeks sajanditeks, kusagil 1400 kuni 1700, selle 300 aasta jooksul põletatakse nõidade pähe tuhandeid, kusagil hinnanguliselt 10 000, 12 000. Ma ei ole seda lugenud, aga mulle tundub, et praegu on küsimus selles, millise metoodikaga käituda, aga mitte kuidas avastada. Jah, see raamat on pigem kuidas avastada. Kuidas avastada nõidu. See on käsiraamat, kuidas avastada nõidu, kuidas menetleda, kuidas kohtupidamist üle viia, kuidas piinamist läbi viia, missugused meetodid, kuidas ära tunda. Ma mõne sõnaga räägingi sellest, sest see on imetlusväärne dokument perioodil, kui tegelikult ju veel paar sajandit, 1660 luuakse ju Royal Society. See on inimeste, Newton on selle, Christopher Wren. Et me leiame selle raamatu perioodil, kui tegelikult meil on, mis asjad olemas, meil on tõusev teadus, ratsionaalsus. Muuseas, see Nõia Haamer kasutab seda. Siin on ääretult peen juriidiline süsteem taga, spetsialistid, riigimasin, teadlased, kes uurivad siis probleemi, kas antud kahtlusalune isik on nõid või ei ole, teaduslikud meetodid. Ja üks komponent, mis kogu selle asja täiesti hulluks ajab, see on teoloogiline jabordus. Nimetame seda niimoodi. Sest võtame siin paar niisugust näidet. Kuidas Nõia Haamer, nagu mis loogikaga toimib? Nõidu on alati läbi inimkonna ajaloo otsitud, karistatud. Vana-Kreeka seadustes on reeglid, kuidas nõidadega käituda. Vana-Rooma seadustes olid reeglid. Nõia Haamri ohvriteks 85–90% olid naisterahvad, vanad naisterahvad. Ja läbi ajaloo on olnud leski, kes et toime tulla, müüvad mingisuguseid juurikaid, räägivad juttu juurde, kui sa seda tarbid, siis sinu mees sind ei peta, sul kasvavad ilusad paksud juuksed pähe ja nii edasi ja keegline ei ole olnud see probleem. Probleem on see, kui on tekkinud mingisugune kahju, mille põhjuseid ei osata või ei taheta selgitada. Sealaut on põlema läinud või näiteks nagu Nõia Haamri üks ohver, 2 naist Taanist leiti. Taanist hakkab Šotimaa poole siis sõjaväelaevastik sõitma, korraga on ta üllatatud tugeva tormi poolt. Laevad lähevad põhja, kes süüdi on. Loomulikult mitte admiral, kes on siis Šoti kuninga sugulane. Leitakse 2 naist, kes tunnistavad, et nemad ongi selle tormi tekitanud. Ja naised põletatakse ära. Tähendab, mis on imetlusväärne Nõia Haamri puhul, on see sümbioos äärmisest ratsionaalsusest, perfektsest juriidilisest keelepruugist, haldussuutlikkus, mida linnad ja riigid tagavad nõiaprotsesside läbiviimiseks. Ja samal ajal sellega liidetult siis võiks öelda täielik selline teoloogiline mõttetus, mis seal juures on. Nüüd, mis need teaduslikud momendid on? Kas te kujutate näiteks ette spetsialiste, nii nagu kaasajal on IT-spetsialist või mingi niisugune kindel spetsialist, kes on nõiatorkijad inglise keeles, witch breakers, teravate ogadega siis instrumentaariumiga mehed, väidetav nõid ei saa olla muidu nõid, kui ta ei ole teinud lepingud saatana enesega. Nõid on see, kellel on ebaloomulikud, üleloomulikud võimed. Kes on saanud need võimed saatana käest.
kui sul on üleloomulikud võimed, siis sa oled saanud need kas kõrgemalt poolt või saatanalt. Nõid on see, kes on teinud lepingu saatanaga, andnud oma vaba tahte saatanale, väga tihti see leping on varjatud. Ehk see ongi siis pactum implicitum. Kui leitakse väidetava nõia kodukohast kass, keda ilmselt igal pool koduloomadel on, see on lisatõend, et kass on siis võimalik niisugune tehingu kaassobiline või nõiatorkijad. Väidetav nõid aetakse karvadest 100% paljaks ja spetsialistid teaduslike meetodi alusel hakkavad siis torkima, otsima kõigepealt inimkehalt niisuguseid sünnimärke, punkte, kust saatan võis siis nii-öelda sisse tulla kehasse. Ja need on teaduslikud meetodid, need inimesed, kes on spetsialiseerunud nõidade torkimisele, need teenivad päris korraliku keskmise kuupalga ja mitu keskmist kuupalga kaasaja mõttes. Testid, teaduslikud testid. Üks on lakrimatsioon, ehk siis pisarate test. Teoloogiline idee on jällegi siin selles, et langenud inimene nõid ei oma loomulikku kaastunnet, mida inimene peaks omama. Lakrimatsioonitest näeb välja niimoodi, et loetakse siis väidetavale nõiale ette mingisugust kohta evangeeliumist, näiteks Kristuse risti löömine, kuidas neitsi Maaria risti all ahastab ja siis vaadatakse väidetavale nõiale tungivalt otsa ja öeldakse, nüüd sa nutad. Ja kui ei ole pisaraid või kui ta ei nuta õiget moodi, kuningas James hoiatab ka nõidade leidjaid krokodillipisarate eest, siis see on lisakinnitus sellele, et meil võib olla tegemist nõiaga. Juba tollel ajal arstiteadlased hoiatasid ja ütlesid, et kuulge, et enamiku väidetavatest nõidadest moodustavad vanemas eas naisterahvad, aga nende organismi võime pisaraid tekitada ongi juba puudulik. Samamoodi vanematel naisterahvastel luustik muutub hõredamaks. Ehk siis kolmas populaarne test, mida rakendati, seisnes siis, see oli veetest, seisnes siis selles, et ütleme, nõiaprotsessi läbiviijad pikkade ritvadega tõstavad väidetava nõia vee peale, hoiavad teda pikkade ritvadega seal üleval ja siis märguande peale eemaldavad need ridvad. Ja siis vaadatakse, kas vesi võtab isiku vastu, ehk kas ta upub ära või vajub väga pikaks ajaks vette. Mõnikord õnnestus neid süütuid inimesi ka päästa. Või siis vesi keeldub. Siin teoloogiline idee on... Et ei upu ära. Et ei upu ära. Seisab vee peal, vesi lükkab tagasi. Vesi teoloogiline idee... Et issand ei võta vastu. Jah, et ütleme, et kuna ristitakse veega ja meil on tegemist siis nõiaga, siis vesi ei võta vastu. Siin teoloogid ilmselt peenemalt suudavad seda seletada, aga jämedalt öeldes idee on see, et kuna ristimine on läbi viidud veega ja siis vesi ei võta nõida vastu, hoiab teda, hülgab, see on, ütleme, nii nagu on vahatatud mantel või midagi niisugust vett hülgav materjal, et nõid on see, mida vesi hülgab. Härra Raukas, kui me tõmbame siin paralleeli praegu tänapäevaga, see nõidade ja kõige selle nõiduse tuvastamine, see on pigem nõiaks määramine, mitte niivõrd asitõenditega vahele võtmine. On usk, antud juhul kristlik usk, mis on rakendanud enda teenistusse midagi, mida me siin nimetasime saates teaduseks ja mille tulemus ehk toode peab olema nõid. Nõiaks määramine, no kui sa veekatsest välja tuled, kui õnnestub sind pärast, kui sa oled niimoodi ära uppunud välja tõmmata ja elustada, siis see, erand kinnitab reeglist, aga põhimõtteliselt on tegemist ju mingisuguse erilise hullumeelsusega. Jah, ja see hullumeelsus ongi asi, mida on huvitav uurida, sest
Nõiahaamer on väga intellektuaalne produkt. Ta on kirjutatud nagu ta on sugestiivne siis. Ta on suurepärane käsiraamat. Väga konkreetne, väga hästi kirjutatud. Selle raamatu kirjutamisel on rakendatud loogikat, selget mõistust, lühikesed laused, et kui me võrdleme nõiaraamatut väga paljude teiste juhendmaterjalidega, Nõiahaamer on suurepärane kirjutis. Võib-olla ta on ilukirjandus hoopis ja mingisugused erilised hullukesed hakkasid seda praktikas rakendama. Me ju teame Jaan Tatika näitel, mismoodi lendama taheti hakata ja... No ta on ikkagi kirjutatud spetsiaalse sellise eesmärgiga, ta niimoodi juhuslikult ei läinud. Tellimustöö siis nagu? Ta oli tellimustöö ja ta on ka osaliselt ühe autori katse õigustada, vabaneda kahtlustest. Tegemist oli siis nõiaprotsesside läbiviijaga, kellel väidetavalt olevat tekkinud väga tugev seksuaalne seotus ühe naisterahvaga, kes siis nõiaprotsessi nagu kahtlusaluseks oli sattunud. Et siin hilisemas kirjanduses on püütud siis leida niisuguseid kaasaega huvitavad sellised seksuaalsed motiivid. Ta siis varas sinna oma kogemused ja oma ihad ja fantaasia. Mitte ainult, see kogemus ei olnud väga, väga suur, see oli konstrueeritud, see on nii, nagu me teeme teatud käsiraamatu. Ja sinna... nagu euronorme tehakse kuskil kabinetis ja siis minge ja rakendage. Jah, kogemus on kindlasti selles mõttes, et sinna pandi meeletu teoloogiline teadmine, sinna panti loogikaalane teadmine. Sinna panti see, mida teadus, eksperimentaalteadus, nõidu torgitakse. Tuletab meelde, et Francis Bacon ja nad ju kõik apelleerivad eksperimendile, eks ole. Et sõnalisest niisugusest vestlusest ei aita, et sa pead toime panema eksperimente, veeeksperimente, kas nõid upub ära või ei upu ära, lakrimatsioon. Et me näeme tegelikult nõiahaamri ja selle rakendamise praktikas uusimaid teaduslikke meetodeid. Ainult, et seal on üks komponent juures. Loogikale lisaks, briljantsele jurisprudentsile lisaks haldussuutlikkusele ja see on teoloogiline eelarvamus. Ja me näemegi seda mustrit, et kui kõik teised komponendid on õiged kokteilis ja üks komponent on veider, siis see paneb kogu selle asja tegelikult pöördesse, see paneb selle asja kõik käärima. Ja kui me terve mõistusega mõtleme, võib-olla on nõidu olemas, võib-olla ei ole, jätame selle küsimuse kõrvale, kui nõiad on olemas, nad vääriks oma tegevusest karistust ja nii edasi. Aga see, et põletatakse ära tuhanded, hinnanguliselt kusagil 10 000 inimest selle nõiajahi hüsteeria käigus, miks sa pead üldse põletama üks kõige piinarikkamaid suremise. See on põhjendatud teoloogiliselt. Vabandust, üks märkus veel. Lugesin kunagi ühest Taani tuntud nõiast, kes põletati ära erandkorras elusalt. Ta oli siis 63-aastane naisterahvas. Ja see pani ma mõtlema, et kas kõiki põletati elusalt. Kui tema puhul oli rõhutatud, et erandkorras põletati elusalt, kuna ta piinamisel midagi ei tunnistanud. No meil on selle kohta väga täpne register olemas, põletamise erinevad tehnikad. Ja võib-olla Nõmme raadio kuulajad natukene isegi harida selles valdkonnas, miks mitte. Kaasajal ju grillimeistrid räägivad pikalt, kuidas nad Ameerika searibi kõige paremini teevad ja missuguste nende ürtidega vahepeal pinseldavad. Laias laastus. Inimese põletamine on üks kõige valulikumaid, üldjuhul kõige piinavamaid suremise viise. On võimalik inimest põletada niimoodi, et see tuli on suur, et inimene isegi võib-olla ei koge seda kuumust, vaid lihtsalt lämbub suitsu kätte. No hapniku puudus ka. Jah, see oleks kõige niisugune ehk humaansem võib öelda.
meil on kirjeldusi selle kohta, kus põletatu karjub ümbritsevatele rohkem puid, rohkem agu. Teiste sõnadega, et see tuli on nii aeglane, et ta põleb ja see tuli põletab teda ja surm ei saabu. See on aeglane grillimine. Ja seetõttu siis, et rohkem puitu, et see surm siis saabuks kiiremini. Ja et siin on erinevad niisugused viisid. Ega nõiahaamer otse minu teada ei ütle, kuidas peaks põletama. Ma arvan, põletamine üldse oli praktika, mida ilmalikud võimud läbi viisid, sest ega kirik ei põletanud, kirik andis patuse hinge, siis veideti kiriku rüpest välja. Põletamise viisid läbi siis vastavad need printsid, kes püüdsid mõnikord olla katoliiklikumad kui paavst ise. Aga need on jah detailid, et kuidas nagu kokku võtta seda teemat, mille detailidesse me läinud praegu oleme, et me näeme tegelikult huvitavat kombinatsiooni sellest, kus meil on komponentideks just nagu inimkonna parimad asjad. Loogika, hiilgav jurisprudents, teaduslik mõtlemine, eksperimenteerimine. Ja kõige sellega minnakse kuradi kombel kuradi vastu. Jah, ja kui seal on üks komponent, on midagi, mis on kummaline, ütleme see, ma ei laienda seda kogu teoloogiale, aga ütleme see üks osa teoloogiast, mis on nagu pöördesse läinud teoloogia või, et siis see muudab kogu selle kompleksi tegelikult hulluse teenistusse. Nii et väga palju ei ole vaja. Eesti rahvatarkus ütleb, et paar tilka tökatit meie potti rikuvad selle meie ära. Võt sama kehtib paljude asjade kohta. Siin me tuleme tegelikult võrdlemisi banaalse traditsioonilise ütlemise juurde, et usu vastu mõistusega ei saa. Ja see nõiahaamer näitab ka, kuidas kehtestati reeglistikku, millest üle minna ei tohi. No nii mõneski punktis tuleb meelde Nõukogude Liit, kus olid väga täpsed seadused. Lähemaid asju nagu Euroopa Liitu oma seadushullusega, seda ei pruugi igaüks märgata, aga need rõhuvad samamoodi peale, nagu siin oli meil jutuks, et kui sa peaaegu niimoodi, ma muidugi natuke grotesksemalt, et lähed telesse esinema, siis pead usutunnistusena kuulutama, et Venemaa on loll, kole ja paha, kohe kukub kokku. Euroopa Liit on hea, Angela Merkel on meie päästeingel ja alles siis võid hakata ajama oma jama kohalikust omavalitsusest. Jah, muidugi niisugused poliitkorrektsuse testid on väga paljudel aegadel olnud, et me elame praegu sellel ajal ja isikud, kes neid asju ei aktsepteeri, satuvad siis sellise nõiaprotsessi ohvriks. Küll kedagi ei põletata kaasa ajal ära, aga sul ei ole töökohta enam, fondide uksed sulevad oma niisugused võimalused sinu jaoks, et need on protsessid, mida on näha ka Kreekas. Tegin Tallinna Televisioonile triloogia Kreeka elu. Esimene osa on kriis, teine on võitlus, agoon ja kolmas on siis elutarkus või kuidas raskustele vastu seista. Ja me näeme tegelikult Kreekas ka väga tugevat ideoloogilist survet. Viibisin Ateena ülikooli filosoofia konverentsil. See konverents oli pühendatud eelsokraatikute filosoofiale. Ehk siis filosoofid, kes ennem Sokrates, Platonit, Aristotelest olid suured ja tegusad, neid on väga palju. Ja võimatu oli mitte tajuda ortodoksi kiriku kontrolli. Konverentsi keskel näiteks tuleb ortodoksi preester, kes väga kõvasti ja ka tegelikult valesti
laulab, mis on pistmilist sellel ortodoksi muusikal ja laulmisel näiteks eelsokraatikutega, kes ei olnud üldse ka kristlased mitte. Et see ideoloogiline niisugune kontroll on olemas erinevates riikides erineval viisil. Aga loogika on sama ja see on nõiahaamri loogika. Nõiahaamer on väljapaistev kultuuriline produkt, mis näitab, kuidas väga hiilgavad komponendid võivad anda väga tumeda niisuguse praktika juhul, kui nad ei kooskõlasta oma vahel või kui seal mõni asi on vale, antud juhul siis see teoloogiline eelarvamus. Sul võivad kõik muud asjad olla väga head. Siin oli veel üks konverents, Tallinna Televisioonis see 3. osa vist triloogiast eetrisse ei läinudki, aga üks teine konverents, kus Tapa erikoolist oli natukene juttu, oli ka hiljuti, ma panin selle pisikese klipikese Nõmme Raadio Facebooki lehele ja seda on üle 7500 korra juba vaadatud, kirrutud, vannutud, kiidetud, õhatud niipidi, naapidi. Mis see Tapa erikooli fenomen siis õieti nüüd on? Ma saan aru, et ühest küljest tehakse seal ka nõiahaamrit, et sina ei tohi pätipoissi takistada, kui ta tahab sulle näkku sülitada. See on minu grotesk siia vahele, aga teistmoodi võib-olla neid jubedaid näiteid enam ei mõistetagi, sest inimesed harjuvad, et lihtsalt tohibki ja vaata, et peabki niimoodi tegema. Mis toimub? Ja miks see 3. osa ikkagi Kreekast eetris ei olnud, see elutarkus? Kas see tarkus oli liiga tark juba? Võib-olla sellest lõpu küsimusest alustada, ma tulen selle Tapa asja juurde, kui aeg veel on. Normaalne on see, et kui sa teed tööd, siis see töökeskkond ja tingimused peavad olema head. Tallinna Televisiooniga mul on olnud umbes 5-aastane väga meeldiv töökogemus. Ma olen tootnud 11 telesaadet, 2 hooaega Kordionisõlmest, viimane Vangeelise muusikast, 3 saadet ja nüüd telliti Tallinna Televisiooni uue juhi Revo Raudsalu poolt mul ka Kreeka elu triloogia. Pagulased, kriis, vastupanu ja elutarkus. Ja kui 2 saadet oli eetris ära olnud, siis korraga selgus, et erinevalt välja kujunenud niisugusest heast tööõhkkonnast, kus on kokku lepitud saate hind, korraga on sinu tööhinnaks nagu poole väiksem summa. On inimesed, kellega kokkulepped ei kehti enam kindlalt. Mehe sõna on üldse atavism. Need saated on tehtud kõik Kreekas koha peal oma töövahenditega. Need on pooletunnised umbes või nii. Kolmveerand tundi dokumentaalfilmi. Ma kujutan ette, et selleks on fondidest ette nähtud toetust 50, 60, 70 ja kui on eriti košer, siis 100 000 või veel enamgi. Ma saan aru, et niisugused summad käivad televisioonile lihtsalt üle jõu. Kui me niisugustest summadest räägiksime, summad, millest me tegelikult räägime, on televisiooniti on erinevad, kui me vaatame siin ETV ja reisusaated ja seal on näha, et tiim sõidab, lennupiletid võib-olla on mingi firma maksnud, aga juba koha peal operaator, montaaž, kaameramees, saatejuht või juhid, et see on ikkagi tuhanded eurod maksev selline asi. Ikka paneme 5-kohalised. Jah, Tallinna Televisiooni summad on märksa väiksemad olnud, aga nad on olnud Toomas Lepaaeg ikkagi summad, mis ei riiva inimese väärikust. Ja kui sa lepid kokku summa, millega sa oled teinud tavaliselt tööd ja head tööd, tagasiside on olnud hea, ja sulle korraga öeldakse, et see kokkulepe ei kehti, mis me oleme rääkinud, ja sulle näiteks pakutakse pooletunnise dokumentaalfilmi sisutiheda Kreekas tehtud dokumentaalfilmi eest 375 eurot bruto. Siis seda ei saa tajuda teisiti kui mõnitusena ja võib-olla soovina ka
välja kujunenud töösidemed mina läbi oleksin saanud lõigata. momentaalselt vihjest aru, aitab juba selleski, et kokkulepped ei pea. Aga jätame selle, see läheb võib-olla isiklikuks klatšiks. Tapa erikool ja Tapa erikooli lugu on natukene jah üldisem, et võib-olla raadiokuulajad on ja mulle kirjutanud küsinud, miks triloogiat 3. saadet Tallinna Televisioonis eetris ei olnud, et me rääkisime siin põhjustest, aga Tapa erikooli lugu on üldisem, mul telliti esinemine Tartu Haridusfoorumil ja teema on õpilaste vägivald õpetajate vastu, et kui me harilikult teame vägivalla probleemi koolis sellistes vormides nagu õpilased ja õpilased või siis õpetajad õpilaste vastu, eks ole, et väga varjatud on temaatika õpilased õpetajate vastu. No see on nagu korruptsiooni uurimine, meil tehakse ka konverentse tihti peale korruptsioonist ja kõik võtavad sõna ja kõik noogutavad, ainult et meil korruptsiooni praktiliselt ei ole ettevõtluses. Ja aastaid tagasi ma alustasin, üks asi, millega ma tegelesin, oli ka äkkrünnaku koolitused haridusasutustes, ülikoolides, ministeeriumides, sadu ja sadu teinud ka koolides, et ma tean, mis Eestimaa kool oli ja peale koolitust, umbes 2-tunnilist koolitust, väga paljud õpetajad tulid minu juurde sooviga rääkida kaamerasse mulle oma lugu. Ja olin hakanud juba tegema saateid, dokumentaalfilme, pisike kaamera oli alati kaasas ja õpetajad rääkisid lugusid. Ja need lood olid, mis mul kogunenud on, need on kohati kaunis õõvastavad, eriti Viljandi sündmuse taustal. Viljandis ju õpilane ja 6 kuuli lasi välja, 3 nendest tabasid õpetaja tapeti ära. Me ei saa öelda, et tegemist on kiusamisega, et õpilane kiusas õpetaja surnuks, lasi 6 kuuli, see on ikkagi tapmine, see on mõrv, nimetame asju õige nimega. Ja et minu üllatuseks hakkas kaamerasse mulle kogunema materjali, arvukat materjali tapmisähvardustest, mida õpilased teevad õpetajate vastu. No näiteks stiilis. Kui sa paned mulle hinde 2, siis ma lasen sulle kuuli pähe. Kas nad teavad, mida need sõnad tähendavad? Ma pean silmas siin meie vestluse algust, kus me rääkisime just, et häälitsused on kaotanud oma sisu. Või siis näiteks, siin on tunnistusmaterjal, üks gümnaasiumi direktor räägib, kuidas üks õpilane oli Facebooki kirjutanud, et ta korraldab homme kooli tulistamise, kui kaasõpilane küsis, et kas sa teed nalja, kas sa tead teiste sõnadega, mida sõna tähendab, siis olevat kinnitatud, et tean küll, et sina oled esimene, kelle ma ära tapan, et poiss tuli võtta tunnist välja, küsitleda, noorsoopolitsei oli kirjutanud talle kutse järgmise nädala neljapäevaks tulla vestlusele. Siis kui töö on tehtud, jah? Jah, et me tegelikult näeme, mida me näeme, eriti peale Viljandi tulistamist on see muutunud selliseks sõnavaraks, panna toime kooli tulistamine, lasta, et seda püütakse, see on väga jõhker niisugune ähvardus. Viljandi tapmine on ju toimunud. Ja seda püütakse kuidagi niimoodi näidata leebemalt, sest Eesti on väliste näitajate poolest väga hästi positsioneerinud ennast, PISA tulemused. Ja kuidas saab olla, et õpilased siis niisugust vägivalda õpetajate suhtes verbaalselt, füüsilist rakendavad. Seda ei ole, nagu haridusministeeriumis öeldi, et seda ei ole. Ja minu ettekanne Tartu Haridusfoorumil ja see väike lisamaterjal Tapa erikooli kohta, kus Tapa erikooli õpetaja rääkis, mismoodi haridusministeerium tegelikult ka survestab kooli, et praegu pedagoogid on just nagu asetatud kruustangide vahele, ühest küljest on siis vägivaldne jälle nõiahaamer, ja õpetaja, teiselt poolt on ka haridusministeerium, kes ütleb, kui teil on probleemid, siis need tulenevad teie pedagoogilisest suutmatusest. Ka politsei ei taha väga tegeleda asjaga, ei ole riigi mainele hea, kui niisugused asjad nagu levivad. Et seda püütakse kanaliseerida lihtsalt kiusamise või niisuguse ebasobiva nalja tegemisele. Tegelikult on probleem märksa tõsisem, et see oligi selle ettekande sisu.
ja ettekande esimeses osas joonistasin välja ka skeemi, mis üldse vägivald kui niisugune on, väga tihti me ei tea, tuleb hoida sidet klassikalise arusaamaga, klassikalise arusaama järgi voorus on keskpunkt äärmuste vahel. Ehk haridusprotsessis ja mitte ainult agoon, võitlus, heitlus, konkurents on see, mis on eluterve kasvatuse alus, sa ei saa suhkruvatis karaktereid lihvida. Aga selle keskpunkti äärmused on ühest küljest äärmine alla heidetus või heitlikkus ja teisest küljest on vägivald ja vägivaldsus. Ja agoon, kus tuleneb ka olümpiaki agoones, aga olümpiamängud ja niisugune klassikalise Helleeni võistlemine, eluterve konkurents, et see on ideaal. Ja kui me teame ideaali, siis me oskame ka reageerida niisugustele ettepanekutele, et õpilaste hindeid ei tohi avalikult välja öelda, sest keegi võib solvuda ja parem üldse mitte hindeid panna, eks ole. Et me ei tea, kui me ei tunne, me oleme seesama idee, millest me alguses rääkisime, me elame barbaarsel ajal ja barbaarsuse tunnus on see, me ei tunne klassikalist kultuuri. Klassikaline kultuur ei ole lihtsalt muuseumi objekt. Ta ei ole midagi niisugust, mida sa võid minna, uurid, mis võib huvitav olla. Klassikaline kultuur on see elav ferment, mis asetab asjad õigesse suhtesse, õigesse tasakaalu, õigesse proportsiooni. Klassikaline kultuur on suur inimkogemus. Ja kui me seda eirame, siis me lõikame vabatahtlikult ennast lahti sellest, mis on meie inimeseks olemise nagu baas. Kreekakeelne sõna muuseas antropos, inimene, sellest tuleb sõnaga antropoloogia. Antropos algselt tähendas pilku ülesse, teed ülesse, ka mehist ilmet. Olla inimene tähendab olla isik, kes liigub ülespoole, vaatab ülespoole. Omab teatud niisuguseid mehisus, mitte mehelikkus on mehe omadus, aga mehisus. See on meelekindlus siis. Ja mida ka naisterahvas võib omada, antiiktragöödiate suured kangelannad on naised ja et kui sa tead sõnade algtähendusi, siis sa ka tead, mida tähendab olla inimene ja ka kuidas olla inimene. Ja kaasaja haridussüsteemis, kaasaja poliitilises elukorralduses me näeme barbaarsuse peale tungi, et kui meie kogu selline tänane saade on olnud märksõnaga barbaarsus, barbar, siis ei piisa lihtsalt, et sul komponendid on kohati head, nagu nõiaambri puhul, piisab barbaarsuse ühest tilgast ja terve meie pott on rikutud ja kaasajal neid tilku me näeme väga palju. Kokkuvõtteks võib-olla veel üks küsimus. Klassikaline kultuur, see oli enne kristlust. Ka peale kristlust natukene aega. Jah, aga ma pean silmas seda, et korraga tulid teised jõud, olgu siis roomlased või kristlased ja nad ei tahtnudki sealt midagi üle võtta, nad tulid oma teist tüüpi jõuga, mille tulemus on siis täna see barbaarsus, mis oli saate märksõna. Vaadake, jah, see ongi nii. Barbarid, kes liikusid lainetena Rooma piiride poole, mis oli nende eesmärk? Hävitada, põletada, jah, võib-olla ka, aga nende peamine eesmärk oli saada osa sellest hüvest, mida Rooma impeerium pakub. Kujutage ette kõik need Rooma termid, kõik see elukorraldus, elukvaliteet. See on midagi niisugust, mida me näeme praegu nende migrantide puhul, kes tormavad vanadesse Saksa linnadesse, see on elukvaliteet ja Rooma impeeriumis oli väga kõrge elukvaliteet. Ja püüti sellest osa saada, kes ei tahtnud klassikalisest kultuurist osa saada, on nüüd see uus ideoloogia, mida me kristluse näol tunneme. Ja varajased kirikuisad, kes vastandavad siis klassikalist kultuuri ja kristlust, neil on täielik õigus, küsimus, mis on ühist Ateena ja Jeruusalemma vahel. Nad ütlevad mitte midagi. Neil on tuliselt õigus.
ei olegi väga palju. Ja hilisemal perioodil on hakatud siis kuidagi leidma niisuguseid ülemineku sildu ehitama, hakatakse klassikalist filosoofiat tsiteerima, kui Platoni akadeemia liikmed naeravad selle välja, ütlevad, kuulge niimoodi Platonit ei saa tõlgendada ja siis koolid, filosoofiakoolid pannakse kinni, suletakse, ei ole vaja rääkida. Platon, Aristoteles ja Sokrates on ortodoksi kirikus tehtud pühakuteks, eelpühakud, eelkristlikud pühakud, võetud nii-öelda enda rüppe, mida nad ise selle kohta oleksid arvanud, on muidugi ise küsimus. Aga jah, et siin tuleb eristada siis sellist barbarit kui inimest, kes tahtis osa saada klassikalise Rooma hüvedest ja ideoloogilist barbaarsust, mille võib-olla kulminatsiooniks on jällegi sobib hästi Nõia raamatuga ühe väljapaistva naisfilosoofi Hypatia Aleksandrias, tema daatumid on 350, 370 sellel perioodil ta sündis ja kuni 417, kes olevat olnud erakordselt tark matemaatik, astronoom, filosoof ja erakordselt ilus. Tähendab, kõik tunnistused temast kui erakordselt ilusast naisterahvast on nagu ühehäälsed. Ja see naisterahvas tapeti fanaatiliste kristlaste poolt, kes pidasid teda nõiaks. Tänaval võeti kinni, tõmmati riided seljast ja siis ühe kinnituse kohaselt teravate teokarpide või merekarpide servadega, nugadega lõigati see naine niimoodi tükkideks, et see oli selle väljapaistva naisfilosoofi surm. Nii et see on barbaarsus, see on ideoloogiline barbaarsus, see on fanatism, see on see, mida niisugused nõia haamrid võivad tekitada. Piiskop, kes selle asja initsiaatoriks oli, on siis nüüd pühakuks ka kuulutatud. Jah, ma arvan, et umbes selle näitega võimegi saate kokku võtta. Muidugi üks asi torkas veel pähe. Siin on mõned päevad juba juttu olnud sellest, et kuskil müüakse neid, kes tahavad põgeneda Euroopasse orjadeks. Ja ma olen mõelnud selle asja teise külje peale. Miks nad peaksidki tulema Euroopasse, olema ülalpeetavad, ei tule nende haridusest, keelest, kultuurist midagi välja. Võib-olla niisugune kohustuslik töölaager ongi selle probleemi lahendamise kõige õigem külg. Aga aitäh, Mart Raukas, ja mine sa tea, äkki kohtume veel. Kõike head. Kindel. Täitsa kindel. On see kindel. Täitsa kindel. Nii kindel kui üks koklalas. See ikka ujub pinnale. Mis see ujub pinnale? Pask, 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 roosid. Sina ka ujud. Ujun. Sina ka ujud. Ujun. Tahan, et mul pungil täis oleks task. Küllap saadki. Ja saangi. Küllap saadki. Ja saangi. Vana pask. Pask, pask, roosid. Ütle, kes on pan Svenski? Svenski. Ja Svenski. Vana närukain ja pasa Peetri mask. On see kindel? Täitsa kindel. On see kindel? Täitsa kindel. Pask, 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 roosid. Saade on salvestatud 2017. aastal.